Sí. Bueno, a ver. La salsa verde, ¿no? Porque esa croqueta que es muy líquida se suelta, te enrosca la boca y es, bueno. Si os fijáis, papel de cocina. Un papel de cocina que no nos deja, un auténtico festival, pero de productos casi como este, para, o sea, un mejillón en escabeche, unos erizos en una. Aí vamos. Todavía vamos a máis. Temos que avanzar. Facemos unha aula de catas co rodaballo de acuicultura e Nacho maridando con viños do Ribeiro e de Rías Baixas Valdeorras. Rías Baixas e Valdeorras. Si queredes. Espero que pode haber un sitio para esta xente aquí. Non toca, non toca aínda. E queixo Arzúa Ulloa. E queixo Arzúa Ulloa tamén. Tedes que conocer a historia deste Informe bien. Bien.